Deungon taatur cara bekerja, cara bergerak, bahwa geutanyoe bergerak masing-masing atau meukelompok-kelompok atau sidroe-sidroe, tanggong jaweueb keudroe dan biayai keudroe dan setuju deungon keusadaran droe tanpa paksaan droe, tanpa paksaan dari gob, tanpa titipan dari gob, tapi nyoe adalah memang merasa droe teuh bansa Aceh, tapeuseulamat tanoh ie droe teuh dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, ketemu kembali dengan saya Imran Pasé di sini. Barang 10 menit ke depan, insya Allah kita akan berbincang-bincang ataupun membahas tentang persoalan yang selama ini viral berkaitan dengan rencana Syeki GAM ataupun Ketua GAM Independen yang akan menggalang massa, mengerahkan massa ke Banda Aceh pada tanggal 26 Maret tahun 2021. Ya, rencana Teungku Syeki ingin menggulingkan Wali Nanggroe yang dijabat saat ini, yang dijabat oleh Teungku Malik Mahmud Al-Haitar dan Panglima GAM garis miring Ketua KPA Pusat yang dijabat oleh Haji Muzakir Manaf ataupun Mualem. Jadi, rencana Teungku Syeki ingin menggantikan kedua posisi tersebut dengan cara mengerahkan massa ataupun dengan kekuatan rakyat. Apakah itu berhasil atau tidak berhasil, nanti kita lihat di hari H. Ya, teman-teman, untuk sementara Teungku Syeki GAM membuat video live streaming setiap malam melalui akun Facebook beliau yang bernama Syeki GAM. Jadi bisa dilihat langsung di akun Facebook Syeki GAM atau di channel-channel YouTube yang telah diupload oleh teman-teman YouTuber terkait video Syeki GAM. Ya, ini di channel saya juga ada, sudah saya upload barusan. Sesuai dengan kondisi hari ini, kita harus mematuhi apa yang telah disampaikan, apa yang telah diumumkan oleh pemerintah terkait masalah corona ataupun masa pandemi COVID-19. Kita harus mematuhi protokol kesehatan, hindari kerumunan massa, hindari tempat-tempat keramaian, jaga jarak, dan selalu cuci tangan. Jika kita ingin berkunjung ke tempat keramaian dengan sesuatu hal kepentingan dan mendesak, kita upayakan untuk selalu memakai masker. Ini pesan saya kepada subscriber Imran Pasé dan teman-teman yang nonton video ini. Jadi, oke, kita lanjut dengan isi pembahasan kita malam ini. Mohon maaf, saya berbicara dalam bahasa Aceh nantinya. Jika ada teman-teman yang tidak paham bahasa Aceh, mohon maaf sekali. Jadi, ulôn peugah haba dalam konteks perdamaian, kon dalam konteks Aceh Merdeka. Dalam konteks perdamaian, arti jih yang berkaitan dengan perdamaian, nyan nyang jeuet lôn peugah melalui channel YouTube nyoe. Beda dengan Syeki GAM Independen. Ha, nyoe lôn harus lôn jaga keseimbangan supaya bék terjadi benturan-benturan, bék terjadi salah paham dalam lôn sampaikan video-video melalui channel YouTube. Terima kasih yang baru saja bergabung dengan channel YouTube Imran Pasé. Cara bekerja, cara bergerak, bahwa geutanyoe bergerak masing-masing atau meukelompok-kelompok atau sidroe-sidroe, tanggong jaweueb keudroe dan biayai keudroe dan setuju deungon keusadaran droe tanpa paksaan droe, tanpa paksaan dari gob, tanpa titipan dari gob, tapi nyoe adalah memang merasa droe teuh bansa Aceh, tapeuseulamat tanoh ie droe teuh dari ka dicuca-cuca di gob, ka dimeucuca di gob. Nyoe nyang tinggai. Ék neujak, jak. Han ék neujak, meudoa. Ha, alat jeuet beuneujak, beuleumah. Ha, bék eunteuk taceueu awaknyan jak ék na. Nyoe hana kamoe, nyoe hana awak PA komando hana trok. Nyoe hana awak KPA komando hana trok, aci kalon nyang dikheun. Meunyoe memang nyoe lagée nyan, ka keuh lheueh awaknyan. Tapi lôn yakin, ya, hana beurlaku bahasa-bahasa awak droe keu nyan. Ha? Masyarakat uroe nyoe barokon habéh geusaba. Nyoe ka habéh saba. Nyoe ka ingat. Hana beurlaku nyan. Ha? Bahasa. Lôn ingin buktikan bansa lôn uroe nyoe. Peue mantong na? Peue mantong meudarah bansa lôn? Lôn ingin buktikan. Meunyoe pih ka hana, nyan Allahu a'lam. Ha? Nyan Allahu a'lam, Allahu jawab, lôn hana lôn tu'oh lé. Tapi lôn yakin seuyakin-yakin jih, karena yakin pada diri droe lôn, karena yakin lam ulée droe lôn, karena mandum ka lheueh lôn bicarakan ngon aneuk bansa walaupun hana mandum abéh. Rata-rata keucewa ka sangat teulimak, baik di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, khusus jih syedara-syedara geutanyoe di Malaysia. Nyan hana pré-pré, syedara. Online sok 24 jeuem, teungoh keureuja online. Hah? Teungoh online, jipike, jipantau lagée awai-awai. Tulak si Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS. Nyan beutôi-beutôi pengkhianat. Nyan beutôi-beutôi penjahat. Nyan nyang lôn serukan, laén hana lôn serukan. Hah? Oh, beungéh keu lôn. Silakan. Lôn peugah lagée nyan. Meunyoe hana lôn peugah nyan, berarti han jeuet taseuleusoikan masalah. Karena lôn takot ureuëng-ureuëng nyang jroh-jroh nyoe akan didukong ureuëng-ureuëng nyang ka jahat. Nyoe tujuan lôn. Nyoe singoh diperbaiki, dilakée meu'ah, diseurahkan wali keu ureuëng nyang patôt, bék cok wali seumeu udeb. Hah? Bék cok sementara hana mampu menjadi tokoh panutan. Han jeuet tokoh Aceh, han jeuet menyelesaikan persoalan Aceh, malah tamah hanco. Peue jak duek jih? Peue Aceh ata jih? Oh kon. Oh, masalah na jasa berjuang, nyang laén na pike. Tapi inoe kenyataan jih meutamah hanco Aceh. Nyoe nyang peureulée tapike inoe. Oh, nyan kon Muzakir Manaf, panglima geutanyoe, Teungku Syeki. Lam jih droe bék that neukheun-kheun, hai. Ilôn secara pribadi sabe na muphom Muzakir Manaf. Lôn peugah, tapi nyoe ateueh dasar panglima meukeumandoi teuntra-teuntra dan peujuangan wajéb lôn caci maki. Tapi meunyoe pribadi lôn seuring mampu. Nyoe ateueh nama panglima. Nyoe lôn kheun si Muzakir ureuëng laén, kon si Muzakir Manaf ureuëng laén. Sementara panglima Muzakir Manaf, keusoe cit harôh lôn kheun. Na cit yue tunyok, keusoe harôh lôn kheun. Nyan panglima. Meunyoe almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, na gobnyan mantong hana mungken takheun Muzakir Manaf. Jadi bék na jak goyang pikeran lôn. Ci tanyong Muzakir, padub goe lôn meurumpok. Ci tanyong bak Muzakir Manaf. Lôn peugah, teutap ilôn secara pribadi lôn meurumpok. Tapi secara komando ateueh peutanggong teutap lôn keucam jih, karena gara-gara jih hanco ideologi Aceh Merdeka. Nyoe beuh. Di syedara-syedara lôn mandum, nyoe nyang peureulée neupahami uroe nyoe. Syeki GAM berencana ingin menggulingkan Malik Mahmud ataupun Teungku Malik Mahmud Al-Haitar di posisi Wali Nanggroe Aceh. Jika itu terjadi, lantas siapa yang bertanggung jawab tentang perdamaian RI dan GAM? Apakah Syeki GAM atau ada orang lain yang akan diusung oleh Syeki GAM independen? Kita tunggu saja hari H. Apakah Syeki hanya gertak sambal ataupun ini benar-benar terjadi tentang apa yang direncanakan oleh Syeki GAM. Jadi rakan-rakan, rencana si Syeki peutreun massa u Banda Aceh. Troh u Banda Aceh enteuk, demo meuligoe Wali Nanggroe, óh lheueh nyan demo kantô Partai Aceh ataupun kantô PA untuk peutreun Haji Muzakir Manaf dari posisi panglima. Akan digantoe dengan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh ditentukan oleh Syeki GAM independen. Rencana Syeki GAM untuk kerahkan massa ke Banda Aceh. Yang menjadi pertanyaan dalam video Syeki GAM, beliau mengatakan, jak geutanyoe tajak u Banda Aceh untuk tapeutreun Malik Mahmud, tatuntut hak geutanyoe dan tapeutreun Muzakir Manaf dari posisi panglima. Han jeuet duek inan seumur hidup. Watée troh ureuëng u Banda Aceh enteuk, ipeugah dalam video Syeki GAM, tanggong jaweueb keudroe maséng-maséng. Jak keudroe maséng-maséng, biaya konsumsi maséng-maséng. Jadi meunyoe memang hana tanggong jaweueb, meunyoe memang hana tersedia kos untuk konsumsi dan transportasi, han jeuet paksa masyarakat. Bukon teupeu oleh droe keuhai Syeki GAM, uroe nyoe masyarakat peudeh di Aceh nyoe, teumasuk lôn. Kadang-kadang ureuëng Aceh nyoe mubreueh tan di rumoh. Kiban taneuk paksa taneuk ba u Banda Aceh. Taneuk yue jak keudroe, meujajan aneuk miet sikula kadang hana. Beda dengan treun massa ateueh kesepakatan bersama. Miseue jih, na kesepakatan pemerintah Aceh dan DPR Aceh untuk peutreun massa u Banda Aceh untuk tatuntut hak bak Jakarta untuk merealisasi seluruh poin-poin MoU. Nyan laén, ka na ureuëng tanggong jaweueb. Tapi meunyoe ateueh nan pribadi droe keu peurintah, ateueh dasar peue ka peurintah-peurintah rakyat Aceh? Ateueh dasar peue ka paksa-paksa bansa Aceh? Padub uroe na abéh watée keu peujuangan masa prang ngon budé? Padub ribée na abéh péng untuk ka sumbang keu peujuangan beuliau aneuk budé jameun? Jadi nyoe peureulée tapeurtanyakan, sipeue teuk nyang harôh ka jaweueb nibak malam nyoe? Tah kukalon surat angkée droe keuh, nomor register droe keuh padub. Nyan harôh katunjukkan. Man bék peugah GAM droe. Nah, memang dalam GAM nyoe na lhée boh, na lhée boh kategori. Maksud lôn peugah, na lhée boh tingkatan GAM nyoe. Seumike, mubudé, mupadé. Salah saboh jih nyang droe keupeugah. Sidroe keuh bak bidang nyang pertama, seumike na kheueh peumimpin-peumimpin GAM. Sidroe ka meungaku peumimpin GAM. Meunyoe mubudé, ha mungken, budé nyan teuntra. Geukheun teuntra ataupun teuntra peujuang GAM nyang mat budé nyang muprang. Nyang mupadé nyang keulhée na kheueh rakyat Aceh ataupun bansa Aceh nyang bantu peujuangan. Meunyoe droe ka meungaku ureuëng Limbo Isa. Jadi toh bukti uroe nyoe? Toh surat angkée droe, soe tanda tangan, soe angkée, soe peuduek droe keunan di Australia? Jadi bék tiba-tiba woe keunoe nanggroe lheueh damé, jak peungaroh masyarakat untuk peugét propaganda, untuk peuadu masyarakat Aceh, sabe-sabe masyarakat Aceh. Droe hana karasa peue nyang ka lheueh geurasa lé ureuëng Aceh sinoe di nanggroe. Jadi nyoe nyang peureulée ka nonton video nyoe. Nyoe lôn tujukan keu Syeki GAM independen. Jadi lheueh krak ureuëng u Banda Aceh, peugah tanggong jaweueb keu droe maséng-maséng. Berarti droe hana tanggong jaweueb. Ha? Nyoe ka kureueng biaya, lakée bak peumeurintah Jakarta. Peugah droe keu GAM, lakée péng aju hana masalah. Bék jak peukaco keunoe u Aceh hana muphom meucap. Keunoe rakan lôn, nyang keu nyan nyang jeuet lôn sampaikan nibak malam nyoe untuk lôn sikapi, lôn respon video-video Syeki GAM independen untuk lôn luruskan keu bandum rakyat Aceh supaya neuabaikan mantong video nyan, bék sampai teujadi hal-hal nyang hana geutanyoe inginkan. Perizinan hana diuroh, tanggong jaweueb hana, konsumsi dan makan minum hana tanggong jaweueb. Yue jak keudroe maséng-maséng. Alasan jak peukinik. Peue tak peukinik nyoe kan teungoh watée peukinik nyoe teungoh covid. Jadi, apabila teujadi sesuatu jih hai tanggong jaweueb. Kaseb keunoe bak ulôn tuan. Insya Allah malam singoh tameurumpok kembali melalui channel YouTube Imran Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi.